다 도마들이야 망고야 주 신신난겐기 Pierwsze 겸내 긴두기데 숨버드 숨만 나봤어다 다는 신기지 chciałbym pozdrowić i 기회고 powitać 기회 wszystkich 신내 członków 샬롯 Sangi, mnichów, mniszki, Tulku, Giesie, 나봤어다 다는 신기 Kenpo, 주로홈 mistrzów, nauczycieli, 요소로야 wszystkich 트래픽이야 moich przyjaciół w 샤미 Darmie, e, dla wszystkich Was Tasidelek i 다들 무슨 pomyślne 나다 życzenia. 가장 초 가장 초를 Dzisiaj 줘야래 kontynuujemy 동마신데 고 od miejsca, 줘야보다 w którym zatrzymaliśmy się ostatnio. 다 Ostatnio 개강화 신비 mówiliśmy o 고르 Bikshu 신주나다 Mahadewie. 가정 시에네다 조디 함지 예버 마와 Więc mówiliśmy o Mahadewie 신기도 i 딱한다 opo 지라나와 람네 저도 간다 opowiadałem historię jego 프라르 życia według 비기다 szkoły 슈니 게라 첨부를 Sarvastivada, 가라했으나 제라도 według 시에바 첨부세야마 w 제라도 시에바 첨부세야기다 największym, najsłynniejszym tekstem tej szkoły, 디나로야 która 아나 mówi o 다 Mahadewie, jest 신비기 wielka ekspozycja. 루유를 송요래 제가 다 대시자지 슈윤두사네나 다 첨부세야디네 Tam właśnie jest 아니래 숨 historia Bikshu Mahadevy w tym tekście. Więc mówiliśmy o 쟁기네 tym, że jest opisany jako ktoś, kto popełnił 3 negatywne czyny 나는 o 대부분 natychmiastowym 마대에게는 skutku. Omawialiśmy jego życie, mówiliśmy, że był człowiekiem bardzo nikczemnym. Tak był opisany w tym tekście. 얘네 Więc udawał, że jest arhatem. I kiedy inni powiedzieli mu, a jeżeli ty jesteś arhatem, to dlaczego dzieją się takie rzeczy? Więc on nie miał właściwości arhatów, ale udawał, że je ma i roz, żeby, żeby sprawić, aby ludzie nie mieli wątpliwości, wyłożył tak zwanych 5 poglądów. Więc owych 5 błędnych poglądów Mahadevy zostało w tekście zapisanych w postaci wiersza, zwrotki. I w skrócie mówi ona tak. Jest to dość słynna strofa, więc przytoczymy ją tutaj. Mówi ona, więc ta strofa jest w tekście Wielkiej Ekspozycji, jest ona znana po tybetańsku, jest również przetłumaczona na język chiński i z chińskiego została przetłumaczona na tybetański i recytuje się ją czasami. Więc 2 wersje tekstu różnią się nieco od siebie. Różnica polega na w tej ekspozycji mówi się tak. Uwiedzenie przez innych, ignorancja, wątpliwość, ktoś przywodzący nas do rezultatów, ktoś inny przywodzący nas do rezultatów oraz ścieżki powstające ze słów są nauką Buddy. Natomiast inny przekład mówi, że bogowie są uwiedzeni przez ignorancję, wątpliwość. Więc łatwiejsza do zrozumienia jest ta z tekstu Wielkiej Ekspozycji, która zaczyna się od słów uwiedzenie przez innych. Więc zawsze jest możliwość, że tekst zostanie źle zrozumiany i dlatego owych 5 poglądów Mahadevy, jeśli zostaną umieszczone w postaci strofy, pomaga to zrozumieć nam. Jest strofa, która się pojawia w tekście rozróżnienie szkół, rozróżnienie tekstów szkół. Więc mamy przekład po tybetańsku, mamy tekst po chińsku i ten tekst po chińsku jest w postaci strofy. Jest to strofa dość słynna. Jak ta strofa została stworzona? Kiedy się pojawiła?
Więc, więc był taki klasztor, w którym mieszkał Mahadeva. On się w sanskrycie nazywa Kukuttarama. I w pewnym momencie w czasie życia Mahadevy, po tych wydarzeniach, o których mówiliśmy, większość mnichów, starszych mnichów arhatów już zmarła. I pewnego wieczoru 15 dnia, kiedy odbywała się ceremonia posadhy, przyszła kolej na Mahadevę, aby wyrecytować sutrę Pratimokszy. Więc on wszedł na tron, usiadł na tronie i wyrecytował wersy, które sam stworzył, sam je wymyślił. Po wyrecytowaniu sutry Pratimokszy i kiedy sam wyrecytował to, co sam, tych 5 poglądów, sam je stworzył, a więc ta strofa, którą tutaj przed chwilką sobie wyrecytowaliśmy, i wówczas ktoś, ci, którzy byli uczeni, ale również i ci, którzy nie mieli tak wielkiej mądrości i wielkiej wiedzy, którzy byli przy tym obecni, wielu członków Sangi, którzy usłyszeli te słowa, usłyszeli tę strofę, byli bardzo zaskoczeni i powiedzieli: ach, ty głupcze, to, co tutaj nam powiedziałeś, nigdy nie było nauczane w żadnym z 3 koszy. I ty tylko udajesz, że to są słowa Buddy. Bardzo wiele osób, bardzo wielu mnichów było zaskoczonych i wywiązała się bardzo ostra kłótnia. Nie wiem, czy rzeczywiście bili się fizycznie, ale była to, na pewno werbalnie była to niezwykle zacięta kłótnia, która trwała całą noc. I nawet kiedy słońce wzeszło rano, ta dyskusja jeszcze bardziej się wzmogła. I była coraz głośniejsza, w związku z tym mieszkańcy miasta usłyszeli, coś się tam dzieje i przyszli do klasztoru. Próbowali zatrzymać tych mnichów, nie kłóćcie się tak bardzo. Przybyli również ministrowie, ale nikomu nie udało się mnichów rozdzielić. Więc powstała ogromna kontrowersja, ogromna kłótnia i dowiedział się o tym król. Kiedy król również nie był w stanie tego wytrzymać, udał się do świątyni, udał się do klasztoru, próbował pogodzić mnichów i próbował się dowiedzieć, o co chodzi. Sam nie był w stanie zatrzymać tej kłótni. Powstały w nim wielkie wątpliwości i prawdopodobnie król bardzo lubił Mahadevę, w związku z tym zapytał go: kto ma tutaj rację, a kto się myli? Jak możemy to zrozumieć? I jak będziemy w stanie tutaj określić, kto ma rację, a kto nie? Na to Mahadeva odparł: Sutra Pratimokszy mówi tak: jeżeli chcemy wygasić kłótnię, należy polegać na słowach większości. Więc musimy zobaczyć, po której stronie jest większość i słuchać tego, który ma więcej wsparcia. Więc taka była opinia, tak powiedział Mahadeva. Na to król uznał, że jest to dobry pomysł. Podzielił w związku z tym Sangę na 2 osoby. Była strona Mahadevy i strona przeciwników Mahadevy. I kazał im usiąść po 2 przeciwnych stronach, żeby zobaczyć, po której stronie jest więcej mnichów. Więc po stronie Mahadevy było po stronie Mahadevy było niewielu arhatów, ale dużo członków Sangi. A po drugiej stronie po przeciwnej stronie od Mahadevy było wielu arhatów, ale bardzo niewielu członków Sangi. Dlatego król, ostatecznie po stronie Mahadevy było więcej ludzi i miał on więcej wsparcia, w związku z tym król powiedział: OK, czyli Mahadeva musi mieć rację.
Więc w takim razie to, co ty, Mahadewo, mówisz, jest zgodne z prawdą i ja wracam do pałacu. To oczywiście nie rozwiązało problemu i kłótni. Kontrowersja nadal trwała i ten klasztor Kukutaramy, nadal w tym klasztorze mieszkały dwie frakcje. Ci, którzy popierali Mahadewę, czyli tak zwana większość, czyli Mahasangika, oraz druga grupa starszych, czyli arhatów, tak zwana Sthavira. I stąd powstała szkoła Sthaviravady i szkoła Mahasangiki. W szkole Sthaviravady była większość starszych i arhatów, a po stronie większości, czyli Mahasangiki, było więcej mnichów młodszych. Wówczas, kiedy w ten sposób Sangha podzieliła się na dwie części, wszyscy arhaci, wiedząc, że jest taka sytuacja, opuścili klasztor Kukutarama i postanowili udać się do innego miejsca po prostu. Kiedy ministrowie o tym się dowiedzieli, usłyszeli o tym, powiedzieli królowi. Król się zdenerwował, zezłościł, ponieważ już wcześniej zdecydował, że to Mahadeva ma rację. Ale archaci, starsi, się z tym nie zgodzili i nie byli zadowoleni z decyzji króla. W związku z tym przygotowywali się, żeby opuścić klasztor. Na to król, bardzo zezłoszczony, powiedział swoim ministrom: musicie wszystkich tych archatów, tych starszych, doprowadzić do brzegu rzeki Ganges, wsadzić ich na łódź, która ma złamane wiosła złamane i cieknący spód, i wysłać ich na środek rzeki. Jeżeli ta łódź jest nieszczelna, to zatonie. Wtedy będziemy wiedzieć, kto jest tutaj zwykłymi ludźmi, a kto jest sangą szlachetnych. I tak zrobiono, czyli rozkazy królewskie zostały wypełnione i wszyscy archaci, starsi, zostali umieszczeni na łodzi i wysłani na środek rzeki Ganges, i kiedy tam się znaleźli, oczywiście łódź zaczęła tonąć. Wówczas archaci, wszyscy szlachetni, ponieważ rzeczywiście byli szlachetnymi, wykazali swoje magiczne moce i jak taki król łabędzi, który rozciąga swoje skrzydła, wzlecieli w niebo. Nie zatonęli, po prostu tylko wzlecieli w niebo i dzięki swoim cudownym mocom i ponadświatowej wiedzy byli w stanie również pociągnąć za sobą tych mnichów, którzy nie osiągnęli jeszcze takich zdolności. I wszyscy odlecieli w kierunku północnego zachodu. Oczywiście ministrowie to zobaczyli tych odlatujących archatów i zobaczyli, że biorą ze sobą tych, którzy nie mają cudownych mocy, i opowiedzieli o tym królowi. Król odczuł ogromny żal i uznał, że nie okazał szacunku czcigodnym, szlachetnym i jest to bardzo złe zachowanie. W związku z tym tak się zmartwił i tak odczuł tak ogromny żal, że zemdlał. Ocucono go wodą i wówczas natychmiast wysłał posłańca: masz szukać, gdziekolwiek są ci szlachetni, masz ich odszukać. Więc goniec, posłaniec ostatecznie odnalazł ich w Kaszmirze. Więc oni udali się do Kaszmiru i bardzo prosił ich, żeby powrócili, że król bardzo prosi, żeby wrócili do jego krainy.
Powiedział, proszę, wracajcie do nas. Ale Archaci odmówili. Archaci nie przyjęli zaproszenia i król nie mógł nic z tym zrobić. W związku z tym król ofiarował im całą ziemię Kaszmiru i zbudował również tam klasztory dla Sangi i zaprosił tę szlachetną Sangę, żeby tam mieszkała. Jeszcze trochę o samym Mahadewie. Pewnego razu, już po tych wydarzeniach, kiedy Mahadeva szedł przez miasto, w mieście był wróżbita. W Indiach nazywa się ich ludźmi, którzy potrafią czytać znaki. Więc potrafią oni odczytywać ukryte znaki i było kilku takich w Indiach. I jeden taki po drodze się napatoczył, kiedy Mahadeva przemierzał miasto i tenże wróżbita nie zwrócił się bezpośrednio do Mahadevy, ale do jednego z innych bikszu i powiedział mu tak, ten syn Shaki umrze, odejdzie po 7 dniach. Wówczas, więc on to powiedział jednemu z uczniów Mahadevy. Uczeń bardzo się przestraszył i podbiegł do Mahadevy i powiedział mu, słuchaj, wróżbita powiedział coś takiego, powiedział, że ty odejdziesz za 7 dni. Mahadeva, ponieważ był taki, jaki był, czyli był generalnie uzurpatorem, powiedział z pełną dumą, tak, oczywiście, ja o tym wiem, już o tym wiem od dawna. Więc powrócił do klasztoru Kukutarama. Po kolei odesłał wszystkich uczniów i uczynił, wygłosił i ogłosił wszemi wobec mieszkańcom Damarucien, tego miasta, królowi, ministrom świeckim i tak dalej, powiedział, że za 7 dni odejdzie w nirwanę. Król i wszyscy inni bardzo się zasmucili, więc wszyscy bardzo smutni lamentowali i robili wszystko, co można, żeby okazać swój żal. Po tygodniu, 7 dnia, Bikshu Mahadeva rzeczywiście zmarł. Po jego śmierci król, ministrowie i wszyscy mieszkańcy miasta byli w ogromnej żałobie. I ponieważ mieli jego ciało, postanowili, że zbiorą bardzo dobre drewno, masło, olejki, kwiaty, kadzidła i rozmaite, bardzo cenne materiały. I zebrano to wszystko i ustawiono stos i podpalono stos, żeby skremować ciało Mahadevy. Ale kiedy podpalono stos, okazało się, że ogień nie chce się palić, że w momencie, kiedy ogień dotyka ciała, gaśnie. Więc zastanawiali się, co powinni zrobić i zapytano wróżbity, tego samego wróżbity, co powinni zrobić. Ponieważ on wiedział, jak odczytywać znaki, wróżbita powiedział, jeżeli będziecie próbować skremować jego ciało z tak wielkimi ofiarami, darami, nic się nie stanie. I musicie obmazać jego ciało psimi odchodami. Więc nie mieli wyboru, wszyscy po prostu zebrali jakieś odchody psie i obmazali ciało Mahadevy tymi odchodami i ogień natychmiast zapłonął. W ciągu jednej chwili ciało zmieniło się
prochy, natychmiast zerwał się wówczas silny wiatr i ten silny wiatr rozwiał wszystkie te prochy, także nie zostało kompletnie nic. Nie zostały żadne prochy po kremacji, nic nie zostało. Więc szkoła Sarvastivady tak właśnie to opisuje, ponieważ dla szkoły Sarvastivady od początku do końca Mahadeva był po prostu nikczemnikiem. Więc to jest historia, którą w tej chwili opowiedziałem i pochodzi ona ze szkoły Sarvastivada. Ale czy Bhikshu Mahadeva naprawdę taki był? O tym sobie jeszcze powiemy. Teraz chciałbym przejść do innego tematu. Więc musimy powiedzieć sobie, jeszcze będziemy mówić o Bhikshu Mahadewie, ale najpierw musimy wrócić do tego pierwotnego rozłamu w szkole, pierwszego rozłamu na szkoły buddyjskie. Więc jest dużo debaty, dużo dyskusji, czy jest powiązanie między Mahadewą a tym pierwszym rozłamem, tą pierwszą schizmą. Więc mamy generalnie dwa punkty widzenia tutaj. Kiedy mówimy o tym pierwotnym rozłamie, czyli tym pierwszym momencie, kiedy pojawiły się dwie frakcje, Sangha pierwotnie była zjednoczona, później się stopniowo dzieliła i musimy tutaj powiedzieć o przyczynach tego. I mamy dwa takie poglądy, dwa poglądy, więc musimy porównać tutaj pogląd północnego przekazu i południowego. Południowego, czyli Sri Lanki, Tajlandii, Birmy. Natomiast północny przekaz to jest Japonia, Tybet również, Korea. Więc musimy zobaczyć, jak obie te tradycje, północna i południowa, mówią nam, co one mówią nam o tych przyczynach rozłamu. Więc możemy wziąć na przykład tradycyjne teksty południowej tradycji, Dipavansa, Mahavansa i wziąć je jako podstawę i one mówią, że pierwotnym powodem rozłamu na szkoły było 10 punktów, czyli tych 10 nieprawidłowych działań, o których mówiliśmy na początku wykładów w tym roku. Więc mówiliśmy już o tym i jako tę przyczynę, czyli to, co robili Bikshu na wschodzie, w Vaishali, mianowicie, że oni wykonywali 10 działań i chcieli, żeby te zasady Vinai trochę rozluźnić, ale potem pojawił się Bikshu Jasia z zachodu, który nie tylko przeciwko temu protestował, ale również zebrał starszych, aby przedyskutować tę kwestię. Więc to jako powód wymienia szkoła południowa, czyli 10 nieprawidłowych działań, jako powód rozłamu, pierwotnego rozłamu. Ponieważ na końcu dyskusji, która się wtedy wywiązała drugiej Rady Buddyjskiej, uznano, że 10 działań jest niezgodnych z Vinają. O tym już wszystkim mówiliśmy. Mówiliśmy też o tym, że 10 tysięcy bikszu nie byli zadowoleni z decyzji tej rady, tego, co zdecydowali archaci, i oni zostali szkołą Mahasangika. To było jakieś 100 lat. To było jakieś 100 lat po parinirwanie. Niektórzy badacze mówią, że pojawił się, że było to za czasów króla Kalosioki, czyli czarnego Asioki.
A więc były dwie frakcje starszych, którzy nie chcieli nic zmieniać, uważali, że nie powinno być tych rozluźnień w Vinai i to byli starsi, a oprócz tego mieliśmy tych bardziej liberalnych i tak mówi nam południowa tradycja. Natomiast w tradycji buddyjskiej z północy jest tekst, koło rozróżniające tradycje tekstów, Samaya Bedoparachana Chakra, i ta tradycja mówi, że bezpośrednią przyczyną rozłamu na dwie szkoły było 5 poglądów Mahadevy. I to, że Mahadeva nauczył tych 5 poglądów. Oni uważają, że wydarzyło się to w klasztorze Kukuttarama, kiedy wyrecytował sutrę Pratimokszy, kiedy Mahadeva wyrecytował sutrę Pratimokszy i wyrecytował również tę strofę podsumowującą 5 poglądów. Kiedy to się wydarzyło, to czas, kiedy to się wydarzyło, to prawdopodobnie między 116 a 160 rokiem po parynirwanie Buddy. Być może za czasów króla Asioki, tak twierdzą jedni, lub za dynastii Nanda, tak twierdzą inni. Tak czy inaczej, w tamtym okresie, w tamtym czasie Bikshu Mahadeva nauczał tych 5 opinii i wśród arhatów pojawiły się wątpliwości. I wielka kontrowersja. Więc kontrowersja powstała, ponieważ jeżeli są wątpliwości co do arhatów, a tym stanem najwyższym, który można osiągnąć według pierwotnego pojazdu jest stan arhata, no to tutaj pojawiły się wątpliwości, czy tak rzeczywiście jest. No i ostatecznie to, co mówiliśmy przed chwilą, starsi, którzy byli przeciwko Mahadewie, ostatecznie udali się do Kaszmiru. To mówi tradycja północna. Więc powiedzmy sobie teraz o największych różnicach między tradycjami w tych wyjaśnieniach. W tych wyjaśnieniach północnej i południowej tradycji. Co jest między nimi tak naprawdę, w czym się różnią? Jakby tak złóżmy to razem. Jak już powiedziałem wcześniej, te opinie tych dwóch tradycji dotyczą powodów rozłamu na dwie szkoły. Więc jeśli je pod tym względem porównamy, to spójrzmy, jakie są tutaj różnice. Więc myślę, że możemy wyróżnić 4 takie różnice. Po pierwsze, kontrowersja dotycząca tego, co było pierwszym konfliktem, który doprowadził do rozłamu, następnie kiedy to się wydarzyło, po trzecie, za czasów jakiej dynastii i po czwarte, kim był Mahadeva. Kim tak naprawdę był Mahadeva. Więc zacznijmy od pierwszego punktu, czyli co było powodem rozłamu. I powtórzmy jeszcze raz, południowa tradycja mówi, że chodziło o 10 nieprawidłowych działań, które przeczyły wina więc z punktu widzenia tradycji południowej przyczyną była dyskusja na temat Vinai. Natomiast według tradycji północnej chodziło o 5 punktów, czy też 5 poglądów Mahadevy. A więc tutaj według tradycji północnej powodem była interpretacja doktryny. Czyli tradycja południowa mówi, że powodem były niezgoda co do wina i dyscypliny klasztornej, a według północnej tradycji chodziło o interpretację doktryny jako główny powód, czyli pogląd dotyczący filozofii.
A więc obie szkoły różnią się między sobą tym, obie tradycje, właśnie co do powodu. Teraz jeśli chodzi o datę, o to, kiedy to się wydarzyło, mamy tutaj znowu brak zgody co do tego, kiedy do tego wszystkiego doszło, czyli do tego rozłamu. Ta różnica waha się między 100 a 160 lat po parynirwanie Buddy. Na przykład według wielkiej ekspozycji koła rozróżniającego tradycje tekstów i inne źródła szkoły Sarvastivada, według nich 100 lub 116 lat lub nieco ponad 100 lat po parynirwanie ten oryginalny rozłam, ten pierwotny rozłam się wydarzył. Natomiast Dipavansa, Mahavansa, czyli szkoła południowa, mówi o tym, że było to około 100 lat po parynirwanie. I dodaje, że było to po drugiej Radzie buddyjskiej. Ze względu na te różnice, również dzisiaj trwa debata. Również w zależności od tego, na jakich tekstach się opieramy, dzisiaj również trwa debata, ponieważ nie zgadzają się ze sobą tradycja południowa i północna. Nie mamy jednolitego tutaj zdania co do daty. 고라니 세단 등고요 말이야. 고라니 세단만 뒤에 심주버디 저기 대바도 산 등고요. 다 수바디 게럽을 미지 봤어야 돼. 게럽 때 가라서나 pewna mągrubie tebe. Po trzecie, kwestia, jaka dynastia wtedy panowała. Więc jaka dynastia panowała za czasu, kiedy doszło do rozłamu niektórych tekstów? Było to za czasów dynastii Mahapadma, za czasów dynastii, przepraszam, Nanda, króla Mahapadmy z dynastii Nanda. Więc wyjaśnienia z tekstów ze Sri Lanki mówią, że było to za czasów króla Kalasioki, czyli czarnego Asioki. On rządził według tych tekstów od roku... Nie, on rządził od 90 do 118 lat po parynirwanie Buddy. Natomiast teksty Sarvastivady mówią... Rzeczywiście tam się pojawia znowu imię Asioka, ale nie ma jasności, czy chodzi o dharmicznego króla Asiokę, czy też chodzi o tego czarnego Asiokę, Kalasiokę, według tradycji północnej. A więc dzisiaj uczeni próbują ustalić, czy był to król Kalasioka, czy jakiś inny król. Imiona, które się pojawiają również to Nandin albo Kalakavarna. Więc różne źródła podają takie imiona i nie ma zgody. Czwarty punkt to jest niezgoda co do tego, kim naprawdę był Mahadeva. Więc znowu mamy tutaj dyskusję na temat tego. Znowu mamy kilka wersji, kim był Mahadeva. Więc jedni uważają, że był oszustem po prostu. Druga, że był zwyczajnym człowiekiem. Trzecia mówi, że był wielkim arhatem, starszym. Więc pierwsza opinia twierdzi, że był po prostu oszustem. I tutaj mamy różne teksty historyczne. Lhaciempo to jest jego imię tybetańskie, w sanskrycie Mahadeva, czyli wielki Bóg. Jest utożsamiany z 5 poglądami, czyli jest to Mahadeva nauczający tak zwanych 5 punktów i szkoła Sarvastivady o tym mówi. Według tej szkoły popełnił on 3 czyny o natychmiastowych skutkach, następnie nauczał 5 poglądów i w związku z tym ten Mahadeva, który taką straszną karmę zgromadził, według szkoły Sarvastivada był po prostu oszustem. Nazywają go Mahadevą oszustem.
ta pełna historia Mahadevy, którą tutaj przytoczyliśmy, pochodzi z tradycji Wielkiej Ekspozycji Sarvastivady. Mamy również ten tekst. Ten tekst istnieje w języku chińskim i później został przetłumaczony również na język tybetański, natomiast nie ma wersji sanskryckiej czy palijskiej. I tam znajduje się historia Mahadevy. Więc według tego wyjaśnienia nazywa się go tam Mahadevą oszustem, czyli bardzo nikczemną osobą. A więc jest tam opisany jako ktoś, kto udaje tylko, że jest bikszu, udaje, że jest arhatem. I on tam jest w ten sposób przedstawiany, jako po prostu oszust. Ale mamy co do tego wątpliwość, ponieważ musimy się zastanowić, kto napisał tekst Wielkiej Ekspozycji, więc była to szkoła Sarvastivady, która pochodzi od szkoły starszych, czyli z Haviravady. W związku z tym dzisiaj część współczesnych badaczy zastanawia się, czy oni rzeczywiście opisują tam fakty, czy to była prawda, czy po prostu oni opisują go jako nikczemnika i oszusta, ponieważ chcą go zdyskredytować. Oni napisali być może ten tekst, żeby swoje własne zdanie tutaj przedstawić i potwierdzić, czy też dać dowody dla swojej opinii. I dlatego to jest pierwszy Mahadeva, oszust. Drugi Mahadeva, czyli druga opinia co do tego, kim był, to po prostu zwykły człowiek. Zwyczajny człowiek, Mahadeva. I tutaj mamy tekst kroniki zapisków Suansanga z podróży na zachód, mnicha Suansanga z dynastii Tang. I on mówi tutaj w swoich zapiskach, że Mahadeva pojawił się 100 lat po parinirwanie i był współczesnym króla Asioki. Wygląda na to, że chodzi tutaj o dharmicznego króla Asiokę, tak twierdzi Suansang. Suansang go owszem krytykuje, ale tylko trochę, jest o wiele łagodniejszy w swoim tonie. Nie mówi nigdzie, że jest to nikczemnik, że jest to oszust. On po prostu mówi o nim jako o zwykłym człowieku, który popełnił pewne błędy. I ogranicza się do wytknięcia mu kilku błędów. I mówi tam, Suansang mówi tam coś takiego, król Asioka z Magadhy, który pojawił się podczas pierwszych 100 lat po parinirwanie Buddy, rządził tym światem cnotą i potęgą i rozszerzył swoją władzę na inne plemiona w 4 kierunkach. Był głęboko wierzący, wierzył w 3 klejnoty Buddy, Dharmy i Sangi i ze współczuciem chronił istoty. A więc tutaj jest mowa o królu Asioce z Magadhy, nazywanego również królem Piyadasi. Wówczas było 500 arhatów, którzy osiągnęli świętość i było też 500 zwyczajnych mnichów, którzy jeszcze nie osiągnęli przebudzenia. Król szanował obydwie grupy tak samo i nie rozróżniał między nimi, kiedy oferował im dary. Pośród nich był zwyczajny mnich Mahadeva, który miał bardzo szeroki umysł, który był niezwykle inteligentny, który uwielbiał zgłębiać nazwy, formy i znaczenia. Po głębokiej kontemplacji pisał traktaty, lecz ich teorie były niezgodne z nauczaniem Buddy. Wówczas pojawiła się kontrowersja i kłótnia. Król Asioka nie był w stanie tutaj rozstrzygnąć między starszymi a zwykłymi mnichami i nakazał wszystkim, aby zostali umieszczeni na łodzi na Gangesie i doszło do tego cudu, kiedy archaci odlecieli w niebo i polecieli do Kaszmiru
I król Asioka potem bardzo tego żałował. Był bardzo wystraszony i osobiście udał się do Kaszmiru, aby przeprosić Archatów, poprosił ich o powrót do kraju. Oni jednak odmówili i, i tutaj generalnie ten tekst mówi nam, że Mahadeva był zwyczajnym człowiekiem, zwyczajnym mnichem. Mówi się tutaj, że pisał traktaty i mówi się, że te traktaty były niezgodne z naukami Buddy, ale nie jest on opisywany jako wielki nikczemnik i oszust. I trzecia tradycja mówi nam, że był starszym, był arhatem. Jest taki tekst, który nazywa się Koło rozróżniające tradycje tekstów, czy rozróżniające szkoły. Samaya Bedoparachana Chakra w sanskrycie. I tam z kolei jest mowa o tym, że było dwóch Mahadevów. Więc wcześniejszy Mahadeva, oni nie żyli w tym samym czasie. Mamy tutaj różne przekłady tego tekstu, głównie chiński, czyli na chiński mamy kilka przekładów, ale mamy jeden przekład na język tybetański. Więc w tłumaczeniach dynastii Tang jest mowa o tym, że było dwóch Mahadevów. Pierwszy pojawił się 100 lat po parinirwanie, a drugi jakieś 200 lat. I ten pierwszy, który się pojawił 100 lat po parinirwanie, głosił 5 poglądów. Tak mówi tekst. Więc tutaj Więc tutaj mamy cytat, przekład na język tybetański z języka chińskiego. I ten tekst mówi, a więc to jest przekład tybetański. I być może jest tu kilka linijek w tekście tybetańskim, których brakuje, ponieważ jest on trochę trudny do zrozumienia, więc czegoś tutaj chyba brakuje. Ale generalnie, więc ja tutaj zrobiłem tak, że włożyłem w tym miejscu, gdzie brakuje czegoś w przekładzie tybetańskim, włożyłem część z tekstu chińskiego i powiedziane tu jest, że w pewnym czasie po osiągnięciu przez Buddę parinirwany, kiedy zaszło słońce zwycięskiego w mieście Kusumapura w królestwie Magadhy, był król Asioka i wówczas doszło do pierwszego rozłamu w Sandze. Powodem kontrowersji były 4 grupy sangi, które stworzyły, między którymi była niezgoda i stworzyły się 4 frakcje. Jedną była, były 4 grupy sangi, które stworzyły 2 frakcje i te 2 frakcje to była Mahasangika i Sthaviravada. Więc to jest opis pierwszego Mahadevy. Natomiast drugi Mahadeva, 200 lat po parinirwanie, to był asceta, który przyjął święcenia i mieszkał na górze Chaitya. Powtarzał 5 punktów z tradycji Mahasangika i głosił je. I pojawiły się wówczas 3 gałęzie Chaitika, Aparashaila, czyli zachodnia góra i Uttarashaila, północna góra. A więc 2 Mahadevów. Pierwszy, który doprowadził do oryginalnego rozłamu na 2 szkoły i drugi Mahadeva 200 lat po parinirwanie, który powtarzał również 5 punktów pierwszego Mahadevy i doprowadził do tego, że w ramach szkoły Mahasangika doszło do podziału na podszkoły. Czyli te 3 podszkoły, góra zachodnia, góra północna i Chaitika, to jest już po pojawieniu się drugiego Mahadevy. Więc między tymi 2 Mahadevami jest co najmniej kilka dekad różnicy w czasie.
Ale niektórzy badacze uważają, że ten pierwszy Mahadeva i ten drugi Mahadeva to jest ta sama osoba. Czyli ta sama osoba wypowiedziała pierwotne poglądy i kilka dekad później je powtórzyła. Więc teksty południowej tradycji mówią nam trochę więcej o Mahadewie, o tym późniejszym Mahadewie, i tego późniejszego Mahadeva nazywają wielkim starszym, czyli Mahatherą. Kiedy mówimy starszy, to jest ktoś, kto jest przynajmniej 20 lat po wyświęceniu. Według tradycji południowej właśnie tego późniejszego Mahadevę nazywa się wielkim starszym. Nie jest zwyczajnym bikszu według nich, ale jest tym, który wyświęcił syna króla Asioki Mahindę i również Asioka, który chciał upowszechniać dharmę w 9 różnych regionach, wysłał tam wielkich starszych i między innymi tenże Mahadeva, ten późniejszy Mahadeva był jednym z tych, który został wysłany do tych 9 terytoriów, żeby głosić dharmę. I uważa się, że tym miejscem, gdzie on został wysłany, to było Mahisamandala, czyli dzisiejsze Mysore w południowych Indiach. A więc tutaj mamy drugiego Mahadevę, późniejszego Mahadevę, wielkiego starszego, który był odpowiedzialny za szerzenie nauk. Natomiast w tradycji północnej późniejszy Mahadeva jest głównie wymieniony w tekście o rozróżnianiu tradycji. Mówi się tam, że został mnichem tradycji Mahasangika i najpierw był niebuddystą. Następnie przyjął święcenia i mieszkał na górze Chaitya w południowych Indiach. W tym miejscu jest zgodność między Mahadevą z tradycji północnej a południowej. Jest tutaj zgodność, ponieważ mówią, że obydwie tradycje mówią o tym Mahadewie, że to było jakieś 200 lat po parinirwanie. Dipavansa mówi 236 lat. Więc wielu badaczy mówi, że ten późniejszy Mahadeva to prawdopodobnie jest wielki, starszy Mahadeva. Czyli wielki, starszy Mahadeva nauczany w tradycji południowej to jest ta sama osoba, co późniejszy Mahadeva z tradycji północnej. Czyli mamy Nikrzemnika Mahadevę, to jest punkt pierwszy, mamy według innych jest to zwyczajny mnich i mamy według jeszcze innych mamy wielkiego starszego Mahadevę. A więc mamy w sumie 3 różnych Mahadevów, których spotykamy w różnych tekstach. Mało tego, kiedy mówimy o tym wcześniejszym i tym późniejszym Mahadewie, ten późniejszy Mahadeva jest uważany za bardzo takiego, że bardzo go otaczano wielkim szacunkiem. Więc pierwszy Mahadeva nauczał 5 poglądów i też są ludzie, którzy uważają, że był bardzo dobrym człowiekiem i był wielkim starszym. Na przykład Kuiji, który był uczniem Suansanga, który najbardziej jest znany z tego, że napisał notatki do koła rozróżniającego tradycje tekstów i to jest bardzo ważny tekst, którego nie mamy w języku tybetańskim. Tak czy inaczej Kuiji, właśnie ów uczeń Suansanga, napisał podsumowanie poziomów Yogaczary i tam powiedział w tym tekście,
Mamy tam pięć w tych poziomach Yogaczary, mamy 5 poziomów i Kuiji napisał tam, że inni nazywali Mahadevę nikczemnym, kierując się po prostu zazdrością. Ludzie byli zazdrośni i Kuiji mówi, Mahadeva był dobrze znanym i największym z mnichów. I również przetłumaczyłem tutaj to z języka chińskiego na tybetański, taki luźny przekład. Więc Mahadeva był bardzo dobrze znanym, był największym z mnichów. Bardzo późno osiągnął stan arhata, ale nie był wcale taki stary i król i ministrowie okazywali mu szacunek. Reszta sangi w związku z tym była bardzo zazdrosna i dlatego, ponieważ on był lepszy od wszystkich, stał się obiektem zazdrości i nienawiści. Jego przeciwnicy oczerniali go, mówiąc, że popełnił 3 nikczemne czyny i powstała wielka kontrowersja dotycząca 5 punktów, których nauczał. A więc ten tekst mówi nam, że był on rzeczywiście bardzo znany i że był bardzo szanowany. Ale że on się pojawił zbyt późno, żeby osiągnąć stan arhata, ale że były osoby w sandze, które miały co do niego wątpliwości, nie lubili go i oczerniali go i z zazdrości twierdzili, że jest nikczemnikiem. Więc stworzono historię, że zgromadził 3 negatywne czyny, które prowadzą do natychmiastowego odrodzenia w piekłach i tak dalej. Ze względu na to oszczerstwo pojawiło się wiele kłótni. Jest to znak, jak aktywności Mary wzrosły po osiągnięciu parinirwany przez Buddę. Więc nie udało się wyeliminować tej dyskusji, ponieważ mnisi wszyscy byli przywiązani do swojego poglądu i ostatecznie doszło do pierwotnego rozłamu w ramach podstawowego pojazdu na 2 szkoły, tak jak kawałek złota zostaje rozłupany na kilka kawałków, albo kawałek białej tkaniny jest rozdarty na kilka kawałków i jest to zgodne z przepowiednią Buddy. Tak mówi tekst. To jest moje takie luźny przekład tego tekstu z języka chińskiego. Nikt nie miał tutaj tak naprawdę takiego bezstronnego poglądu, nikt nie był bezstronny i wszyscy trzymali się swojego zdania. I zawsze argumentowano, ze względu na te sekciarskie poglądy, po prostu ciągle kłócono się i doszło do rozłamu na 2 szkoły. Tak mówi Kuiji. Jeśli tutaj weźmiemy te wyjaśnienia jako podstawę, więc tutaj wychodzi z tego, że tak naprawdę ten Mahadeva nie jest nikczemnikiem opisywanym przez Szkołę Północną, tylko po prostu to wszystko to było oszczerstwo, które się pojawiło, ponieważ inni byli zazdrośni i inni go nie rozumieli tych 5 poglądów. Nie mamy tutaj czasu, żeby to wszystko tak bardzo dokładnie omówić sobie, ale generalnie wielu ludzi nie rozumiało tych 5 poglądów Mahadevy i twierdzono, że Mahadeva powiedział rzeczy, których tak naprawdę nie powiedział. Więc podsumujmy sobie jeszcze raz poglądy badaczy na temat Mahadevy. Mamy wiele wersji tego Mahadevy. I czasami jest jak wręcz Bóg, jest starszy, jest mistrzem, a czasami jest zwykłą osobą. Mówimy też o Mahadewie wcześniejszym i Mahadewie późniejszym.
I jest różnica kilku dekad, kilku dziesięcioleci między tymi dwoma, więc czasami niektórzy uczeni twierdzą, że tak naprawdę chodzi o jedną i tę samą osobę. Tak czy inaczej, obydwaj Mahadewowie mieli szacunek króla Asioki, cieszyli się szacunkiem króla Asioki. Jednak, jeśli mówimy o Mahadewie, czy jest zwykłym człowiekiem, czy jest nikczemnikiem, czy też jest wielkim starszym, to wszystko tak naprawdę zależy od tego, według jakiej szkoły uformujemy sobie pogląd. Według Sarvastivady jest tą okropną osobą, ale czasami mówi się, że był kimś bardzo dobrym. Więc to wszystko zależy od jego opisów w każdej ze szkół. Każda ze szkół ma swój opis Mahadevy, więc nie możemy kategorycznie powiedzieć, że jedna ma rację, a druga nie. W Sarvastivadzie jest kimś, który miał błędne poglądy, który był nikczemny i który był tym, który się przyczynił który doprowadził do tego podziału szkoły. Natomiast według Mahasangiki, ale też Mahajany, Vibhajyavady tradycji południowej, był wielkim nauczycielem, wielkim wpływowym nauczycielem i głównym guru Asioki, który przeniósł dharmę do Indii Południowych i na Sri Lankę, więc tutaj jest opisywany jako wielki starszy. Także możemy go opisać naprawdę na kilka sposobów, w zależności od tego, kto to robi. Jest jednak coś, chciałbym tutaj moją własną opinię wyrazić. W Vinayavastu Mula Sarvastivady jest opisanych tam kilka osób, które przyjęły święcenia po zabiciu Arhata, po zabiciu matki, po zabiciu ojca. Mamy opisy takich osób. Więc Buddha generalnie zarządził, że jeżeli się komuś nadaje święcenie, to należy najpierw zadać mu pytanie, czy zabiłeś ojca, czy zabiłeś matkę, czy zabiłeś Arhata. Więc taki jest warunek, jakby trzeba zbadać te osoby, nie można im tak po prostu byle kogo wyświęcić. W tym miejscu przede wszystkim jeśli chodzi o zabicie ojca i matki, to jest bardzo ważne. Tutaj jest to bardzo podobne, więc te opisy w Vinayavastu są bardzo podobne do tego, jakie mamy opisy co do Mahadevy, który popełnił negatywne czyny, nie mógł znaleźć sobie spokoju, nie mógł znaleźć, więc udał się do miejsc, gdzie byli niebuddyści i pytał ich, jak może oczyścić swoją negatywną karmę. I oni więc ci niebuddyści mówili, musisz wejść w ogień, musisz zjeść truciznę, musisz skoczyć w przepaść, musisz się powiesić. To było wszystko generalnie poglądy, które nauczały, że musi się zabić, natomiast nie było nauki o wyzwoleniu. Natomiast przy innej okazji znalazł się w zagajniku Jetavada i tam usłyszał, jak Bikszu recytuje tekst. Nawet osoba, która popełniła negatywne czyny, może je zablokować za pomocą pozytywnych czynów, jak słońce i księżyc wyłaniający się spoza chmur będzie świecił na cały świat. Również w liście Nagarjuny do przyjaciela znajdujemy słowa o tym, że ktokolwiek kto popełnił bardzo negatywne
czyny, tak jak Nanda, tak jak Angulimala, również może je oczyścić. A więc również Krzema. Więc to jest dość dziwne, ale mamy dużo takich bardzo podobnych opowieści, podobnych do opowieści o Mahadewie. Więc wydaje się, że być może Sarvastivadini zebrali po prostu kilka opowieści, które krążyły, które znali, które są już zapisane w tekstach i złożyli je i stworzyli opowieść o Mahadewie, który zabił ojca, zabił matkę, zabił Arhata. Więc możemy się zastanawiać, skąd się wzięła ta historia, czy przypadkiem ona nie jest zmyślona, ale oparta na tych poprzednich historiach. Więc teraz jest pytanie, czy Mahadeva rzeczywiście nauczał tych 5 punktów, czy też nie. Mamy tutaj traktat o 18 szkołach, który jest innym przekładem koła rozróżniającego między tradycjami tekstów. Pochodzi z katalogu dynastii Tang i ten traktat właśnie znajduje się w katalogu dynastii Tang. Znajduje się również w późniejszej dynastii Qin. Był przetłumaczony przez wielkiego tłumacza Kumarajiwę, chociaż współcześni badacze mówią, że zawartość tego tekstu jest taka sama jak przekład Paramarthy. Być może istniał po prostu inny rękopis tego samego przykładu. Więc nie wiemy, czy to chodzi o ten sam tekst, czy chodzi o tylko inny rękopis. Niektórzy mówią, że to są różne teksty. Tak czy inaczej, mamy ten traktat o 18 szkołach i mamy tłumaczenie Paramarty, który mówi, że którego tytuł to jest traktat przedstawiający różne szkoły. I tutaj jest powiedziane, w tym tekście Paramarty, że wcale nie jest powiedziane, że owych 5 punktów zostały wypowiedziane, nauczane przez Mahadewę. Przeciwnie, również teksty późniejszej dynastii Qin, traktat o 18 szkołach mówi, że owych 5 punktów były nauczane przez 3 bikszu. I tych 3 bikszu to jest Shakti, ale być może jest to błąd w zapisie i on się nazywał Naga. Drugim bikszu był Hetu i trzecim bikszu był Bahushruta. I według tego tekstu to oni nauczali tych 5 poglądów. Nie ma tutaj mowy o Mahadewie. Nic tutaj nie ma o Mahadewie nauczającym 5 punktów, tylko jest 3 bikszów. Więc w tym traktacie przedstawiającym różne szkoły nie ma mowy o Mahadewie. Więc tak jest powiedziane w tym tekście. I mamy jeszcze inny przekład. Więc generalnie tak naprawdę mamy tutaj jeden tekst, który ma kilka przekładów i między innymi jest przekład Paramarty, gdzie jest z kolei mowa o tym, że w tym czasie doszło do rozłamu w Sandze. Ta Sanga miała 4 frakcje i to była Sanga Wielkiej Ziemi, Sanga Zewnętrznych Ziem, Sanga Uczonych i Sanga Starszych. I te 4 frakcje nauczały 5 przyczyn, których nauczali niebuddyści. 5 przyczyn
są znowu tutaj jest strofa z tymi 5 przyczynami i jest napisane, że to jest zabrudzenie szat ze względu na innych, ignorancja, wątpliwość i bycie prowadzonym przez innych oraz ścieżki wynikające ze słów. To są nauki Buddy. Więc ta strofa jest dość podobna do tej, którą przytoczyliśmy na samym początku. Więc tutaj 5 przyczyn, 5 punktów, czy też 5 poglądów. Wydaje się, że to jest to samo. Paramartha, to jego tekst to jest drugie najstarsze tłumaczenie. Więc w tym tekście nie ma mowy, że to Mahadeva nauczał tych 5 punktów. Natomiast mówi się, że to był mistrz Bhavya, który nauczał. Nie, że mistrz Bhavya napisał, że tym, który nauczał tych punktów, był starszy Naga. Bhava Viveka mówi, że 137 lat po parnirwanie Buddy królowie Nanda i Mahapadma zebrali się w mieście Pataliputra. Nikczemny Mara, który wszystko co dobre zmienia na dysharmonię, założył szaty bikszu i wykazał się różnymi cudownymi właściwościami i przedstawił 5 punktów, które przyczyniły się do schizmy w Sandze. Starsi uczeni mnisi Naga i Dridamati bardzo chwalili owych 5 punktów i nauczali ich. Wówczas społeczność podzieliła się na dwie, Sthavirę i Mahasangikę. A więc tutaj jest mowa o bikszu, który był emanacją Mary. Nie ma natomiast powiedziane jasno, że jest to Mahadeva. Natomiast mowa o tym, że uczniowie tego bikszu nauczali tych 5 punktów, tych 5 poglądów i je szerzyli. Więc również mistrz Bhavya czy Bhava Viveka też nie wspomina o tym, że to Mahadeva nauczał tych punktów. Nie wiem, czy jest to zrozumiałe. Zdaję sobie sprawę, że jest to trochę skomplikowane. Więc są różne generalnie sposoby rozumienia, kim był Mahadeva. Również Taranatha w historii buddyzmu mówi, że po recytowaniu Sodziongu Mahadeva wyrecytował następującą strofę. Wyrecytował strofę: bogowie są oszukani przez ignorancję, ścieżki wynikają z kontinuum dźwięku, mają wątpliwość, są prowadzeni przez innych, to są nauki Buddy. Starsi bikszu powiedzieli Mahadewie wówczas, że to nie są słowa sutry, ale większość członków Sangi wsparło Mahadewę. Po jego śmierci mówi się, że bikszu Bhadra, czyli dobry, był emanacją czemnego Mary i nauczał 5 punktów. Tak mówi historia buddyzmu w Indiach Taranathy. Więc mówi, że Mahadeva nauczał tych 5 poglądów, ale nie mówi, że było to związane z rozłamem na 2 szkoły. Mamy również uczonych szkoły Jonang, Sapsanga Matipanchena, mamy też 5. Dalaj Lamę, którzy z kolei mówią, że oni wspominają z kolei o 10 niedopuszczalnych działaniach i twierdzą, że to Mahadeva nauczał tych 10 nieprawidłowych działań, więc to jest bardzo dziwne. Tutaj z kolei mamy jeszcze taki pogląd. Więc oni uważają, że właśnie druga rada została zwołana, żeby
przedyskutować 10 negatywnych, czy też 10 niedopuszczalnych działań, których nauczał Bhikshu Mahadeva. Ale Vinaya mówi dość jasno tutaj o tym, więc wydaje mi się, że tutaj być może jest błąd i tutaj jest, i nie mogę tego powiedzieć na 100%, ale być może jest tu pomyłka, pomylenie 5 punktów z 10 punktami. Bo nie bardzo rozumiem, jakie są źródła tych uczonych Dzionangu, którzy mówią, że to Mahadeva tak naprawdę nauczał 10 nieprawidłowych działań. Więc mamy też uczonych Sakyapandita, Sunamacemo, którzy również biorą tutaj postać Mahadevy z jednego ze źródeł i mówią z kolei, że był on przyczyną rozłamu na 8 szkół i z tego powodu zwołano trzecią Radę Buddyjską. Natomiast w uczcie uczonych jest powiedziane znowu o tym, że pojawił się mnich o imieniu Sangpo, który był emanacją Mary i spowodował, że była niezgoda między Sangą. Więc mamy tutaj dość sporo poglądów. Tutaj ten nikczemny Mara i jego emanacja się pojawia. Mamy w uczcie uczonych mamy tutaj mnicha Sangpo. Mamy tego Marę, który przemieniał wszystko co dobre we wszystko co złe. Być może ten Sangpo nie był faktyczną osobą, to chyba nie jest imię tak naprawdę tutaj, ale natomiast w uczcie uczonych jest tak naprawdę powiedziano, że był pewien mnich, który był emanacją Mary, ale nie jest powiedziane, że Sangpo to jest tak naprawdę jego imię. Jest tylko tutaj mowa o tym, że Mara wszystko co dobre zamienia w złe. Więc myślę, że tutaj też może być problem w zrozumieniu tego. Więc to jest kwestia, czy to było imię, czy też po prostu był to taki opis, że Mara zmienia wszystko co dobre na wszystko co jest złe. I to jest wszystko, co dzisiaj mam wam do przekazania.